Mālō pē takotou agatonu mai ʻi te afiafi. ʻAlofa pea mo fakaʻapaʻapa atu kia koutou ko te kāiga kātoa kua fakatahi pea mo au ʻi te afiafi. Mālō ia te kātaki pea mo takotou agatonu mai ai pē ki totatou temi felāveʻi. ʻE hoko atu pē ʻi te afiafi nei kāiga ia te ʻaluʻaga ʻo te fia pukepuke pea mo te tāʻofi ʻo te maʻuli gāue ʻo nātou ko te ʻu faʻē peʻe tamai kua letelete mai tanatou ʻu gāue. ʻO hagē lā ko te afiafi ʻaenī, neʻe au fakaafeʻi mai ia te faʻē ʻaenī ko Sesilia Patea, ʻe letelete ia mai te falemahaki ʻaenī ʻo Sia, kae tāfito ʻi te gāue ʻaenī ko te fai fānau. Hoki tou foki mai ʻo ʻiloʻi ia te kātoa ʻo tona maʻuli gāue, hili ia te temi felāveʻi ʻaenī ʻe vaevae atu e Niletesi Mavaetau ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu koloa fakafenua. ʻE au fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki. Koloa fakaʻāfea, koloa fakafenua, ʻaenī ʻe tou felāveʻi ai. ʻE au lea anai ki ai mo Sononēfa ʻIkai, te laukie. Tona ʻu talatuku, tona ʻuhiga, tona fakaʻaogaʻiʻaga. Sononēfa, feia pē ki siʻi faʻahi ʻo ʻaso pē, pea mo ʻUla, mālō pē siʻakotou kātaki, pea mo te maʻu pē ia ʻo te ʻaho foʻou ʻaenī. ʻIo foki, mālō Niletesi Mavaetau. Siʻo maʻuli pea mo te faʻa kātaki pē te tuʻulaki ʻo siʻakotou gāue. ʻE ʻi ai lā Nefa hau maʻu fakatalatuku ʻo ʻuhiga pea mo te koga foki ʻaenī te laukie, he kua mahino ia te ʻaluʻaga ia ʻo te felāveʻi ʻa tāua ʻi te ʻaho ʻaenī. Pe ko te fuʻu ʻakau ʻaenī ko te laukie, ko te fuʻu ʻakau pē ʻa tātou, pe ko he fuʻu ʻakau neʻe ʻaumai ia? Mālō Niletesi. Ko te fuʻu ʻakau ia ʻaenī ko te fuʻu laukie. Neʻe au tupu ake pea au sio ko te fuʻu ʻakau ia he tuʻu ʻi ʻUvea nei. ʻE gāue e te ʻu kui pea mo te ʻu faʻē. ʻO fai mai ai pē ia ko te fuʻu ʻakau maʻuhiga. Kae kua tahitahiga foki leva tona maʻu ʻi te temi ʻaenī ʻi ʻapi. Tahitahiga tona maʻu. Kua siʻaki leva ia e ʻUvea nei te koloa maʻuhiga ʻaenī ʻo totatou fenua. ʻUhi pē ko te pipiko ʻi tona foki gāueʻi. Kae ko te koloa maʻuhiga ʻaenī ʻo tātou. Ki te teuteuʻi ʻo te laukie, Sononēfa, koteā ia te ʻuluaki koga ʻe tonu ke kita fai? ʻIo. ʻE ke kumi muʻa te pulapula ʻo te laukie. ʻEi. ʻO na huli, ʻo ʻave ʻo tō. Pea ke taupau. ʻE faigafua ia te maʻuli, ʻe fakamaʻuli ʻo he fuʻu laukie, Sononēfa? ʻE faigafua pē ia. ʻEi. Faigafua pē tona fakamaʻuli. Pea ko tau ʻave e te huliʻi laukie ʻo tō, pea ke ʻalu ʻo fakatoka, ʻo papaki tona ʻu lau ʻaē tafa ki lalo. ʻEi. ʻO taupau mai foki. Pea kua lahi leva te fuʻu kie, ʻaenī leva pea fai ai leva te gāue. ʻE mahino mai foki kia au hagē lā te lau ʻakau tahisi ia, ʻe olo foki kia mo te ʻu hele ʻo tuʻusi mai. ʻE toe feia pē pea mo te teuteuʻi mai ʻo te laukie, Sononēfa? Ko te lau ʻakau ia ʻe hihifi. Kae ki te laukie ʻe papaki. Ko tona ʻuhiga ʻaenī, ʻe hihifi te lau ʻakau ia, he ʻe mai pē ia ʻaia talaʻa pea pelu. Kae ko te laukie ia, ʻe papaki, ko tona ʻuluʻi laukie ʻaē neʻe pipiki ki te fuʻu laukie, ʻEi. ʻE mai ʻaia ʻo taʻofi, ʻo fī ʻaki tona kau ʻi tona fakamaʻumaʻu, ʻo haʻihaʻi ʻo ʻave ki te tai. Koia kāiga ko te fuʻu laukie lā ʻaenī. Pea ko te koga ʻaē ka fakahāhā atu, ko tona fafaki peʻe papaki. Ko ʻenī ia ʻUla, ko te taʻahine foki ʻaenī ia Sononēfa, koia ka ina fakamahino mai ia te koga ʻaia. ʻUla? ʻE feala lā ke ke fakahāhā mai ia te koga ʻaenī neʻe fakamatala mai Sononēfa, he ʻe kua mahino ia ia muʻa ʻo te gāueʻi ʻo te laukie, ʻe tonu ke fafaki peʻe papaki. ʻIo. Ko ʻenī lā ʻe tala hagē pē ko te fakamahino atu ʻo te finematuʻa, tona gāueʻi, ʻo mulimuli pē ki te ʻaluʻalu ʻo te lau. ʻIo. Kae ko tona fafaki la ʻaena, pe papaki. Toʻo fuli ʻosi ia te lau ia. ʻO fakalogo pe ia ka ko ke fafaki atu ʻae kua fakigataʻa. Ko tona ʻuhiga kua feʻauga pe tau haga. Io, kua tonu te ʻu lau ia ʻaia ke tuku ia ki he tahi faiʻaga. Ki he tahi faiʻaga. Kae ki te lau popo leva ia, ʻe laku age pe ia ki he. Ke popo ai pe ia he mole ʻaoga tona ʻave ʻo tutu. ʻE mahino mai foki mai tou faʻe ke tānaki ia te ʻu lau popo ʻo popo ai pe ia. Ke fuli noa ai pe ia, mo tona ʻaluʻaga ʻae, ʻe mole ʻave ʻo tutu. Naʻa fefeka pea mo laukovi ia te fuʻu ʻakau. Faigataʻa leva ia tona gāueʻi. Faigataʻa leva tona gāueʻi. ʻUla ko tatou sio, kua feʻauga pe ia te ʻu lau ʻaeni kua papaki kae ʻave ʻo ki te ʻu faʻe. Pea leva ia Nila, kae ʻave leva ʻaeni ki te ʻu faʻe ke fakaʻautala. Io, kae tana koe. Io. Ko ʻeni Sononefa kua papaki mai ia te ʻu lau kie, koteā ia te koga ʻe hoko atu ki ai? Ko tona ʻautala leva ʻaeni, tona tapa. Io. Pea mo fakatele tona foʻi tuʻa. ʻO fakalogo leva ia ki tona fakaʻapita. Io, pea ko tona faʻahiga fai pe ʻaeni talu mai? Koia ia. Io. Ko ʻena foki au sio atu Sononefa ko lagi lau kie ʻe fā ʻaena neʻe ke fakatahiʻi. ʻEi. ʻE, koteā ia tona tupuʻaga? Ko te faiga pe ke vavevave. Io. ʻEi. Kāiga, talu pe ke faʻifaʻitaki atu pe ʻe au mahino foki ki te ʻu koga fakaʻāfea ʻaeni ʻe fakamahino mai ki ai te finematuʻa. Lagi maumau te lau kie ia. Ko te ʻu faʻahiga fai la ʻaeni ʻe ke fakamatala mai Sononefa. Koia pe neʻe fai e te ʻu kui, fai pe ki tau faʻe. ʻAeni pe kei fai. Io. ʻEi. Ko tona gāueʻi pe ʻaeni. Au sio atu ʻe hage faigataʻa ia te toʻo te tala ʻi te tuʻa. Io. ʻEi. Ko te tala ʻi te tuʻa, ʻe ke teletele mālie te hele, ke ʻaua naʻa pū. Ka pū leva ia pea ia. ʻE kovi leva foki. ʻE faiga ai pe ke lau lelei, lau mālie te lauʻi lau kie. Ke fīmālie pe tona tohi, tona gāueʻi. He koʻe tupu Sononefa ia te fafaki pe papaki ia te lau ia ʻo te fuʻu kie. Kae ko te lau ʻakau foki la ia ʻe hifi ia. Io. Ko te papaki ia ʻo te lau kie, ko tona ʻuhiga ko te ʻuluʻi lau kie ʻae. Koia leva ia ʻae ka fī. ʻE ʻavaga leva ʻo tānaki ʻo fī. ʻO fakamaʻu ai te meʻa ʻae. Faigafua ki tona fī. ʻEi. Io, koia pe ʻae tupu ai ia te. Tona papaki. Neʻe koia hau kumi logo neʻe kua ke fai ki he ʻu faʻe ʻi te temi muʻa ʻo ʻuhiga pea mo te gāue foki ʻaeni ko te fakaʻautala ʻo te lau kie mo ʻona fakafaigafuaʻi foki. Ko te sio pe foki ʻi te ʻu gāue ʻae natou fai. ʻEi. Ki tona fakaʻautala, pea mo tona fakatele ʻo te foʻi tuʻa, ke teletele mālie, naʻa pū. Pea ʻosi, kae ʻi mai foki ke tele fakaleleiʻi, he ka mole lelei tau tele te foʻi tuʻa, pea kinakina tona fakaʻapita. Fakaʻapita. ʻE faigataʻa tona peluki. Io. ʻEi. ʻE tānaki ia te ʻu faʻahi talatala, te ʻu tapa talatala ʻo te lau kie? ʻE tānaki he noʻonoʻoaki pe te ʻapita. Io. Kua. Ko ʻeni Sononefa kua ʻi ai ia te ʻu lau ʻau kie ʻa tāua kua toka lelei. Koteā ia te koga ʻe hoko atu ki ai, ko ʻeni mo te lau ʻae, kua lelei. Ko tona fakaʻapita leva ʻaeni. ʻAeni leva, tānaki leva te ʻu lau kie. ʻEi. ʻE tonu ko lau kie ʻe fia? Fakalogo pe ki tau fuafua. Ki te, ʻei. Kae ko te haka foki ʻe mole lahi te, mole lahi te. Feia ʻe tonu. He fai pe te kiʻi ʻapita fakafeʻauga ki te kulo. ʻEi. Tali, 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 tali. Ke ʻai ke. Io, ʻai feia ʻai. ʻO kamata atu, kamata atu heni. Tali, tali, tali. Peluki atu heni. Tukutuku atu. Tukutuku atu. Peluki atu heni. Feia? ʻAvatu ke atu. Pea koia kāiga ko te fakaʻapita la ʻaeni neʻe palalau mai ki ai ia Sononefa. ʻEi. ʻE tonu kau faiga ʻe ke maʻu lelei. ʻEi. Pea ke ʻave atu ai pe koe ʻi tona ʻalu aʻu ki tona. Koia ʻaia. ʻAe, teka fuli, teka atu ai ʻula. ʻEi. Ko te tau meʻa nono. ʻEi, ʻu tama gāue vave ʻaenī. ʻE tonu ʻosi ke ʻai ke maʻu lelei. ʻEi. ʻAi kua maʻu ia. Koia ia. ʻEi. Ko ʻenī te foʻi ʻapita kua toka lelei, Sononefa. Koteā te koga ʻe fakaʻaogaʻi ki ai, ʻe ʻave feiā pe? Nonoʻo ʻaki pē te talaʻi lau kie ʻaenī, talaʻi te tapa. ʻIo, puke au nonoʻo koe. Merci. ʻIo. ʻUla, tali ke ʻavatu hau talaʻi. Te ko ke teuteuʻi atu. Ko te talaʻi meʻa pē, ko te tapa pē ʻo te lauʻi lau kie ʻaenī ʻe talaʻi ʻe talatala koe pea haʻi ʻaki. ʻIo, silo ʻUla. ʻEi, ʻei. Pea kā kua kita logologo fia fafine leva pea haʻele kovi mo te gāue. Ko tona lā ʻaenā haʻi fakalogologo pē leva ki te haka. ʻAve ʻo haka pe taʻo. ʻEi. ʻIo. Ko te kiʻi foʻi ʻapita leva ʻaē. Kāiga, ko ʻenī lā ia te koga neʻe ui e te faʻē ʻaenī ko Sononefa, ko te foʻi ʻapita. Ko te koga pē ke toe ki ai ko tona ʻave leva ʻo fakamoho. Fakamoho. ʻEi, ʻo haka. Haka. ʻEi. Ko koe lā Sononefa ʻi te temi ʻaenī, ʻe ke haga ʻo taʻo, pe ʻe ke haga koe ʻo haka? ʻI te temi leva ia ʻaenī, kua haka ia he vave age, pea fīmālie, pea foʻiga fua ai te lau kie. ʻIo. ʻEi, kae ki te temi ʻaē neʻe taʻo, ʻe kinakina. Nei ia? Nei. Lelei tana nofo. Pea koia kāiga ʻe fakafetaʻi pē ki te faʻa kātaki ʻa siʻi kiʻi tehina ʻaenī ko Nilete Siofe ki te ʻu tuʻaga ʻaenī, te puke mai foki ʻo te ʻu koloa ʻaenī ke tou maʻu tatau ia tona faʻahiga fakaʻaogaʻi. Heʻeki ʻosi he kei toe ia tona hoko atu, ʻe hoki toe tuku atu pē ʻi te ʻu ʻaho ka hoko mai. Kae ʻi te ʻaluʻaga ʻo te kua mahino atu kāiga ʻo te hoko atu leva ʻo te felāveʻi ʻa tātou ʻi te afiafi, kua mahino pē ia te kupu taki, pea ko te fafine fakaafe ʻa tātou ʻi te afiafi, ko te faʻē ʻaenī ko Sesilia Patea. ʻE au fakamanatuʻi atu pē, ʻe faʻē ia te fafine foki ʻaenī ko Sesilia, faʻē fakafenua, pea toe faʻē pē tona kiʻi fāmili, pea toe faʻē foki neʻe gāue papālagi. Kae Sesilia Patea, ʻuluaki pē au fakafetaʻi atu, mālō ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau faʻa kātaki, mālō pē pea mo tau lava mai ʻo fakakoloa ʻi te fakaafe foki ʻaenī neʻe au fakahoko atu kia koe ʻi te afiafi. ʻEi foki, mālō pē ki ʻAliki, siʻau kātaki pē ʻi te ʻaho nei, ʻo feiā ai ki ʻou tuagaʻane, mo ni ʻou kiʻi tehina ʻe gāue mo koe ʻi te fale nei, mālō ʻi siʻakotou kātaki. Sesilia, ʻe mahino ia te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi ʻa tāua, ʻe au fia pukepuke pē ia tou maʻuli gāue. Kae au ʻamusia age pē ke ke tuku mai pē muʻa, he ko ʻenī ʻe mahino mai ʻi tou ʻuhiga faʻē fakafenua, ia he fakatau kia nātou fuli pē foki, ʻe tonu ke tou ki ai ʻi te fakaʻapaʻapa ʻo te afiafi. Fai ki ai ki ʻAliki. ʻE fia momoli atu pē ʻi toku potu ia he fakaʻapaʻapa ke tuha ia, tāfito ki te mamalu fakafenua ʻi ʻUvea nei ki Futuna. Feiā pē ki te mamalu ʻo te lotu, te mamalu ʻo te puleʻaga, ʻo feiā ki te mamalu ʻo te fakapolitike. Kae ʻumaʻā leva ia siʻi kāiga kātoa ʻe hagahaga mai kia tāua ʻi te afiafi nei ki ʻAliki. Fakafetaʻi Sesilia Patea, kae kua hoko atu leva ia te ʻaluʻaga ʻo taku fia ʻiloʻi meʻa fuli Sesilia, he mahino ʻe au fia puke ʻi te afiafi ia tou maʻuli gāue, ʻaē neʻe ke faʻifaʻitaki ʻi te falemahaki foki ʻaenī ʻo tātou ko Sia, tāfito ʻi te gāue foki ʻaenī ko te fai fānau. Kae ʻamusiaga pē muʻa ia te loto Sesilia, ke ke fakamahino mai muʻa kia au pea mo te kāiga kātoa pē leva ʻe mamata mai, pe ʻe ko ai foki ia te faʻē ʻaenī ko Sesilia Patea. Fai ki ai ki ʻAliki. Ko toku higoa pē ko Sesilia. Ko siʻaku ʻu mātuʻa ko Aloi Ema, ko Aloisio Seuvea, kae neʻe au logo pē au ki tona toʻo e te hahaʻi neʻe toʻo pē ko Aloi Ema. Ko siʻaku faʻē ko Falakika, ko Falaitoto. Ko tamatou kiʻi fāmili neʻe toko hiva, kae neʻe au tuʻulaga nima. Neʻe au fānauʻi mai au ki mālama nei ʻi te 1956, ʻi te ʻaho 4 ʻo te māhina ko ʻAukusito. Neʻe au ako pē au ʻi ʻUvea nei ki ʻAliki. Ako pē ʻi Vaitupu, hoko leva te kiʻi ako fakaaʻu ki Malaʻetoli ʻo maʻu ia te pepa maʻuhiga ʻaenī ko te certificat ʻi te temi ʻaia. Neʻe hagē foki te certificat ʻi te temi ʻaia ko te bac ʻo te temi ʻaenī. Taka ai au pea mo te certificat. Haʻu haʻu te temi kua kita ʻohoana leva foki. Toku taʻu 21 leva ʻaia. ʻOhoana leva pea mo Petelo Pio Patea. ʻAenī ʻe kua fua kavega masiva mai ʻi te puleʻaga hau ʻo te ʻafio ʻa Lavelua Maʻutamakia. ʻE na fua e te kavega ʻaenī ko te Uluʻimonua. ʻE maʻu leva ia te kiʻi fānau ko te toko valu. Toko fā fafine, toko fā tagata. Ko te kiʻi taʻahine pea mo te kiʻi tama neʻe mole lava leva nāua ʻo maʻuli. Neʻe mamate pē nāua ʻi te temi neʻe kei au fua fatuʻi ai. Kaʻe maʻuli leva ia te toko ono, ko te toko tolu fafine mo te toko tolu tagata. Maʻu mo te kiʻi faga mokopuna leva kua toko fitu ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei ki ʻAliki. Sesilia, fakafetaʻi ki te ʻaluʻaga ʻo te vaevae mai, kaʻe ʻi taku fakalogologo atu ki te ʻu kiʻi vaevae foki ʻaenī kua ke tuku mai, ʻe hagē ia ʻe mole teitei tuha foki mo koe he kei ke finemui ʻosi pē foki koe, Sesilia. Kaʻe ki te fia hoko atu leva Sesilia, he kua mahino ko taku fia ʻiloʻi meʻa fuli, ʻe fakahagahaga leva ki siʻou maʻuli gāue. Kua lagi mahino pē leva ki te kāiga kātoa ʻe fakatahi mo tāua ia te fafine ʻaenī ko Sesilia neʻe gāue ʻi te falemahaki ʻosi ʻi te fale fai fānau ʻo tātou. Neʻe feafeaʻi Sesilia ia te kamataʻaga ʻo te feala leva foki ke maʻu ia tau gāue ʻaenī ʻi te falemahaki? Mālō ki ʻAliki. Neʻe au hū gāue au ki ʻAliki ʻi te selevisi ʻaenī neʻe higoa ʻi te temi ʻaia ko te éducation sanitaire de base. ʻAenī lā kua hoko atu te prévention ʻi te temi ʻaenī. Neʻe au hū gāue ʻi te ʻaho 2 ʻo Maio, 1984. Ko te gāue ʻaia neʻe fakahagahaga tāfito, neʻe au gāue pē ʻi te selevisi ʻaia ki taʻu e lua, kaʻe neʻe fakahagahaga tāfito ia te gāue ʻaia ki te ʻu maʻuli fakafāmili tāfito. Te maʻuli ʻo te tau mātuʻa mo te fānau, ʻo kakusia ai pea mo te ʻu kolo. Tamatou foliʻi. Tamatou foliʻi. Neʻe au manatuʻi lelei ʻi te ʻu taʻu ʻaia, neʻe au kau lā ki te ʻuluaki faitoʻo ʻo te mahaki ʻaenī ko te vaefua. Fai ai te ʻu toʻototo, tufa pea mo te ʻakau ʻaenī ko te notezine. ʻAenī lā ʻe au ui pē au ki ʻAliki, ko ʻona fua lelei ʻaenī ʻo te temi ʻaenī, mole kei maʻu ia te mahaki ʻaia ʻi ʻotatou motu. Kaʻe ʻi tau kamata mai ʻaia Sesilia, neʻe kua ke mamana ki te fakahoko pē ʻo te gāue ʻaia? Neʻe kua au ʻalu ʻaki pē ʻi te faigamālie ʻaia he kua ʻi ai te kiʻi gāue. Pea ʻi tau nofo mai lā ʻaia, he ko ʻenī foki taku fakalogo atu neʻe ke kamata mai te selevisi ʻaia fakahaʻuhaʻu, kaʻe neʻe ke fakaʻosiʻosi mai leva ki te fai fānau. Neʻe feafeaʻi leva ia tau fetogi selevisi, Sesilia? Neʻe au hū gāue ʻi te 84 ki ʻAliki, ʻo 86 leva, pea au felāveʻi mo te sage-femme ʻo te temi ʻaia. Neʻe ina palalau mai leva ia te gāue ʻaenī ʻuhiga pea mo te fai fānau. Neʻe mole au toe tuai ia taku fakaau ia te gāue ʻaia. Neʻe au ʻalu atu ai pē au ʻi te manatu ʻaē neʻe fai mai e te fafine ʻaia. Pea au fai ai au ki ʻAliki. Kaʻe neʻe kua ke mahino mo ʻi ai he ʻiloʻilo feʻauga, Sesilia, ki te gāue foki ʻaia? Taku faʻahiga mahino ki ʻAliki ʻi te temi ʻaia, ʻe au ʻalu pē au fai fānau, ko te fai fānau ʻaia pē ia ki ʻAliki. Pea neʻe hoki ke akoʻi ai pē foki leva lā koe ia te fai ʻo te gāue? Neʻe au ʻalu atu leva ki te selevisi ʻaia ʻo kamata pē ʻi te kamataʻaga, pea haʻu pē mo te temi, pea mo te, he neʻe hagē neʻe ko te temi foki ʻaia neʻe heʻeki ai foki ia te temi lā ʻaenī ʻe kua pule ai ia te toketā higoa ko te gynéco. Neʻe ko te temi ʻaia neʻe ko te sage-femme pē ʻaē neʻe haʻu, ʻo hagē ko ia neʻe pule ʻi te selevisi. ʻO kamata lā ia au ʻi taku gāue ki ʻAliki, neʻe mole au gāue tokotahi au ʻi te kamataʻaga. Neʻe hagē pē neʻe au ʻalu hoa gāue pea mo ia lā ʻaē neʻe kua gāue mai talu mai ʻi te selevisi ʻaia. Kaʻe neʻe ko tau fetogi selevisi ʻaia, neʻe kua ʻi ai pē he ʻu hahaʻi tātou neʻe kua gāue ʻi te fai fānau? Neʻe au tau atu ki te selevisi ʻaia, neʻe gāue ai ia Malia Koleti. Tapoʻou. Tapoʻou, kaʻe neʻe mole fualoa haku gāue mo ia. Pea hoko leva tona ia temi ʻalu, pea au hoa gāue leva kia ia ʻaeni ko Soana Taleka Folaumahina, ʻo feia ki te tehina ʻaeni ko Malekalita ʻUhinima. Ko nāua ʻaia neʻe muʻamuʻa ia. Ko nāua ʻaia neʻe muʻamuʻa. Neʻe ʻi ai te temi neʻe fakalaka ai ia ʻaeni ko Soselina Tuʻifua, pea neʻe mole fualoa ia, neʻe fia mavae pe ia ʻo ʻalu ki te falemahaki. Kaʻe au hoko atu leva pea mo ia ʻaeni ko Malekalita Mamali. Ia. Sesilia, kua maʻuhiga leva ʻi te ʻaluʻaga ʻo te palalau ʻa tāua, he kua tahofi leva ia te gāue tafito ʻae neʻe ke faʻifaʻitaki ʻi te lopitali ʻi te fai fānau. ʻE feala Sesilia, ʻi te temi leva la ʻaia, kua ke ʻiloʻi leva ia pe koteā foki ia te fuafua ʻo te gāue ʻaia ko te fai fānau. Feala ke ke vaevae mai kia mātou ia te kamataʻaga, pea mo tau kua fakahoko tonu leva ia te gāue ʻaia ko te fai fānau? Ki ʻaliki ʻe ko te gāue ʻuluaki pe au, ko te gāue mole tatau ia te gāue ʻaia mo te gāue fuli. He ko te gāue ki te ʻu maʻuli. Ko te maʻuli ʻo te faʻē, pea mo te maʻuli ʻo te kiʻi toe. Ko maʻuli ʻaia ʻe lua, ʻe ke lamalama mo ke tokaga ki ai, ʻe tonu ke ke hafaki. Kaʻe tau ʻiloʻi leva ʻae kua ke tō ki te gāue faigataʻa leva foki ʻaia Sesilia, ʻo hagē pe ko tau kua tuku mai, gāue faigataʻa he ko maʻuli ʻe lua ʻae kua tuku ki ʻou nima. Neʻe kua ʻi ai pe hau ia ʻiloʻilo feʻauga, peʻe ko tau mulimuli gāue pe ʻae neʻe ke maʻu ai ia te ʻatamai ki te fakahoko ʻo te gāue? Ko taku pe mulimuli ki ʻaliki ki te fai ʻo te gāue, ʻe haʻu pe he tahi ʻo fetogi he tahi, tafito ʻi te kau gāue matāpule ʻaeni neʻe fakahoa mai te selevisi, pea ʻalu ia ʻe kana tuku mai ia te ʻu malama kia mātou la ʻae mātou nofo atu pea ʻo hoko atu ia te gāue. ʻO feia pe ia taku muliʻi, pea mo taku sioʻi, mo te ʻu malama neʻe au maʻu ʻi te temi ʻaia, ʻi te ʻu taʻu tafito ʻaia neʻe fai ai te gāue. Neʻe au fakahoko ai ia te gāue. Ka palalau Sesilia, ʻe mahino mai ko te taʻu 86 leva ʻae neʻe kamata ai foki ia tau hū leva ʻo faʻifaʻitaki ia te fai fānau. Lolotoga mai la ʻaia neʻe ke mamana ai pe ke ke nofo pe la ʻi te selevisi ʻaia ʻo fakahoko ai leva ia te potuʻi gāue ʻaeni? ʻEi ki ʻaliki. Neʻe mole tuʻa ia neʻe au manako atu ai pe au ʻi te gāue. Pea neʻe feafeaʻi leva Sesilia ia tona kamata ke fakahoko leva foki ia tau gāue tonu ʻaia ko te fai fānau? Neʻe fakalogo tafito pe ki te muliʻi ʻa taku gāue e te taki. Pea mo te fuafua pe ʻaʻaku ki taku kua lavaʻi ia te gāue tokotahi. Pea kua tonu pe leva ia te taki kau gāue pe la au tokotahi, ʻaia leva la ki ʻaliki ʻo fai ia leva te faʻifaʻitaki takitokotahi ʻa mātou ia te gāue. Pea ke maʻu ia te taʻu leva ʻaia neʻe kua feala leva ke ke fakahoko tokotahi ai ia tau gāue? Neʻe au kamata ʻae ʻi taku ʻalu atu ʻae ʻo takitokolua ʻi te gāue, neʻe au kamata ʻi te 86. Pea haʻu leva ʻaia ki te 87, kua gāue tokotahi leva. ʻE au manatuʻi ia taku ʻuluaki fānau, ko te kiʻi tama tagata ko Lolokakala Paino. ʻE au ʻamanaki la ʻi te temi ʻaeni, kapau ʻe ke fakalogo mai tama ʻaeni ko Paino Lolokakala. ʻE au ʻamanaki kua lagi fai hou kiʻi maʻuli mo hou famili, pea lagi kua maʻu pe la ni ʻou mokopuna. Ko tau ʻuluaki maʻuli ʻaia neʻe feala ke ke. ʻEi, ko te ʻaho 26 Sanualio ʻi te 1987. Ia. Koteā ia te koga Sesilia ʻe ke logoʻi tafito ʻi te ʻaho leva ʻaia kua ke ʻiloʻi kua ʻi ai te maʻuli neʻe lava leva foki ʻi te fakahoko ʻaia ʻo tau gāue? Neʻe au logoʻi au ia toku fiafia lahi. He kua fai fakahoko tokotahi ia te gāue. Pea au toe logoʻi ai foki mo toku loto mālohi ki te hoko atu leva ʻo te gāue. Kaʻe ʻi te ʻaluʻaga leva la Sesilia ʻo tau nofo mai ʻaia kua ke ʻiloʻi kua ke fakahoko tokotahi ia tau gāue. Koteā ia koga ʻe feala ke ke vaevae mai leva kia mātou, tafito la naʻa ʻi ai pe leva foki he ʻu fānau ʻe natou fia muliʻi foki ia te matani gāue ʻaeni neʻe ke fakahoko ai ia tau gāue, he ʻu vilitute, pe koteā ia te agaaga leva ʻo te fafine fai fānau ʻe tonu ke ina maʻu mo ka ʻe fia fai ki te gāue ʻaia? Io. Kiʻi ʻaliki, mole ko he tuʻuga vili tute ia ke kita maʻu. ʻUluaki pē te faʻa kātaki. Pea hoa mai ai ia tou manavaʻofa. Ko te faʻa kātaki, kiʻi ʻaliki, ʻe au talanoa tāfito ʻo ʻuhiga pea mo te fai ʻo te gāue tāfito lā ʻi te pōʻuli. ʻE kua mahino pē kia koe ia te pōʻuli, kae ko ʻeni koe laga ake ki te fai ʻo te gāue. Pea mo te manavaʻofa, ʻe tonu ke ke ʻamo ia te manavaʻofa. He ʻuhi ko te ā, ʻe haʻu foki ia ia ʻae fānau, ʻe ke ʻiloʻilo lelei pē foki koe mole ko hina ʻo fāmili. Kae ke ʻave ia te ʻofa ki te kilisitiano ʻaia, ki te faʻē ʻaia ʻe haʻu ʻo fānau, ko tona ʻuhiga, ko tau manako ʻae ki tau gāue, koia pē ʻae ke fai ʻaki tou manavaʻofa. Tāfito. Sesilia, kua maʻuhiga ia te ʻaluʻaga ʻo te fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻe au fia fakahoko atu ki tou potu, he ʻe mahino ko te ʻu maʻuli ʻae neʻe ke gāue ki ai. ʻI te nofo mai leva lā ʻaia Sesilia, ʻe feafeaʻi ia te fakahoko foki ʻo takotou gāue, he ko ʻeni neʻe ke laulau mai pē ia te ʻu faʻē neʻe ke kaugā gāue leva mo ia lolotoga ia tou temi gāue. Neʻe feafeaʻi ia te fakahoko ʻo tokotou ʻu temi gāue, he ko ʻeni foki ʻe hā mai tou potu, te pōʻuli, pea ia ʻe au mahalo lā, ʻi he temi pē foki ia ʻe laga ai ia koutou ki te fakahoko ʻo te gāue ʻaenī. ʻIo. ʻE au toʻo atu pē ki te ʻu taʻu ʻaenī mai ki muli, ia te fakahoa ʻa tamatou gāue. Ko te ʻaho ʻe ke haʻu ʻi te hola 7 ʻuhu ki te hola 7 pōʻuli. Pea haʻu leva ia ia ʻae lā ʻe leʻo pōʻuli ʻo fetogi, ʻe haʻu ia ʻi te hola 7 pōʻuli ki te hola 7 ʻuhu. Neʻe talu fualoa mai ia te fai ʻo te gāue neʻe matou gāue takitokotahi. Pea ko te hoki ʻiloʻi ake ʻae, ʻe ko te gāue Ana Malia mole ko he gāue ʻe tonu ke fakahoko takitokotahi. Ko te fuafua lelei ʻo te gāue ʻae matou fai, ʻe maʻua lā ia ke toko fā. ʻI te temi gāue. ʻI te temi gāue, pea hoki ui maʻau. Maʻamaʻa. Kua kātoa ia te ʻu nima gāue ʻae tonu ke gāue ʻi te temi ʻaia ʻe fai ai te gāue. Kae ʻi te kamata mai, kiʻi ʻaliki, ʻi te lavaki, pea mo te kei haʻu foki ʻa te temi, he haʻu māmālie pē foki ia te mahino ki te gāue ʻaia. ʻE ki muli mai lā, neʻe mole kei manatu ia te taki ke matou gāue takitokotahi. Takitokotahi. Neʻe kua matou gāue takitokolua leva, pea ka fai atu ia te gāue ʻe ʻaoga he tahi ai. Ke tokoni atu foki. Ke tokoni mai, pea ʻe toe pahoʻi pē ia ke haʻu. Logo lā Ana Malia, pe neʻe ke liliu atu ʻi te selevisi ʻo ʻalu ʻo fai hau kiʻi mālōlō, he neʻe ke leʻo pōʻuli. Kae maʻua ia ke haʻu koe. Pea ko he tahi pē ia ʻe kotou paui ʻae, ʻe koe ʻae ʻe lolotoga gāue. Ko he tahi pē ia ʻae ke loto ke paui ia nātou foki ʻaia mole gāue. ʻE mulimuli tau paui ki tona ʻāteaina. ʻIo. Kae feafeaʻi lā Sesilia, ʻi te temi ʻaia kua fakahoko ai ia tau gāue, he ʻe mahino ʻe ʻi ai leva foki te gāue ʻe ke fakahoko tō lelei, pea ʻe ʻi ai leva ʻihi gāue ʻe faifai atu mo ʻihi leva koga, pe ʻe kua tō kovi leva ki te kiʻi fānau ʻo mate pe feafeaʻi. ʻE feala ke ke vaevae mai leva ia te temi foki ʻaia Sesilia ʻe kotou gāue ai ki koga fuli ʻaia? ʻE mahino kia koe kiʻi ʻaliki ʻi te fakahoko ʻae ʻo te gāue, ko meʻa ʻe lua ʻe hoko. Pe ʻe ke mataku, pe ʻe ke tuʻania. Kae ki toku temi gāue neʻe mole au mataku. Ko tona ʻuhiga, kapau ʻe ke mataku, he mole ke mahino ki tau gāue. Kae ko te meʻa ʻe hoko, ko te tuʻania, ʻe au tuʻania. He ʻe maʻia lā pe ko te gāue ia ʻe kua ʻiloʻi pē ia ʻe fakamulimuli lelei, kae feala pē ia ke ʻi ai te koga ʻe hoko, neʻe mole ke ʻamanaki koe ki ai. ʻO aʻu mai lā ki te temi neʻe ke letelete ai Sesilia, tāfito ʻi tau fuafua pe ko te tokofia foki lā neʻe fakalaka foki, tāfito ʻi te taʻi tupu kua lagi hagē lā ko tau ʻuluaki fai fānau foki ʻi te talavou ʻaenī neʻe ke toʻona mai ia tona higoa. ʻI te temi ʻaia kua ke ʻiloʻi ai kua maʻuli foki ia te tau faʻē, koteā ia te koga ia ʻe feala ke ke fakahoko, pe ʻe ke tokoni ki ai leva foki ʻi te temi ʻaia? Ko te meʻa ʻe hoko kiʻi ʻaliki, ko te ʻuluaki pē ko te fakafetaʻi ki te ʻAliki. Ko te ʻAliki pē ia ʻe pule ki te maʻuli. Pea hoko mai ai leva ka ʻi ai he koga ʻe tonu ke ke haofaki. ʻe ko te ʻAliki pē ia ʻaē na tonu mai mai ʻoluga. Koia lā ʻe kiʻi ʻaliki au, ʻaē pē neʻe au ui atu ʻanānai. ʻE au, ko te gāue fuli neʻe au fakahoko, ʻe au nofo pē pea mo te tuʻania. ʻE logo lā ʻe ʻi ai te ʻu masini ʻe tokoni mai ki te gāue ʻo te temi ʻaenī, kae maʻua pē ia ʻe ʻi ai pē te koga ia ʻe hoko, neʻe mole ke ʻamanaki koe ki ai. Kae ʻi te taʻu lā ʻaia neʻe ke kamata faʻifaʻitaki mai ai tau gāue ʻo aʻu mai lā ki te taʻu ʻaenī neʻe ke letelete ai, Sesilia, neʻe kua ʻi ai he ʻu fetogi ʻo te agaaga gāue, peʻe ko te fakahoko ʻo takotou gāue? Neʻe kua ʻi ai te ʻu fetogi ia kiʻi ʻaliki, ko te toe fetogi lahi ʻo te gāue. ʻAenī lā neʻe au ʻavatu ʻanānai, kua mātou tokolua. Pea ka lahi ia te gāue, pea ʻe mole ke toe fakalogo koe ke ui atu ke ke pāuʻi ai ʻaē. ʻE ko koe pē ʻaē ke sio ki te gāue, ʻe tonu ke ʻaoga mai he tokoni, pea ke toʻo te telefoni ʻo taupau ki ai. ʻI te lakaga nei, Sesilia, au toe logo atu foki tāfito lā ki te fakahoko pe ko he ʻu faʻē ʻe ʻavatu ke fānau, kua tou logo ki te lau ʻe tafa, ʻe ʻi ai ʻihi faʻē ʻe tafa ki te fānau. Peʻe kua ʻi ai mo te ʻu foʻi huki koa ʻe fakahoko, peʻe ko te ki te fānau, koā foki ia koga fuli ʻaoga ki te faʻē ʻi te lakaga ʻaia. ʻE feafeaʻi ia tau taʻofi mai, Sesilia, pe ko hau vaevae ke fakamahino mai kiā mātou ʻaenī? ʻIo. Ko te tafa, ka ke logo ʻe tafa ia he tahi, pea ke ʻiloʻi ko te gataʻaga leva ʻaia ʻo te Mole kei ʻi ai he puleʻaki ia ʻe toe. ʻO te tumutumu ʻaia ʻo te gataʻaga ʻo te ʻu puleʻaki. Mole kei feala hana fānau, tuku pē lā ke ʻave ʻo tafa. Pea ko te foʻi huki ʻaē kua palalauʻi e te hahaʻi, ko te fakahā mai ʻaia kiā tātou ia te hōhō ki muʻa ʻa te médecine. ʻEi, ko te ʻu foʻi huki ʻaia kua fai ke, ʻe au palalaulau ki te foʻi huki, kae neʻe mole au kau foki au ʻi te, ʻi te koga neʻe mole au maʻu au ia te faigamālie ʻaia. Kua fai ki te hahaʻi, ʻuhi lā moʻo fakamaʻamaʻa ʻo te ʻu mamahi. Mamahi. ʻEi. Kae hagē lā ko koe tonu foki, Sesilia, ʻaenī ko te fafine fai fānau. Koteā he ʻu tokoni ʻe feala ke ke foaki ki he faʻē tāfito ʻe tau atu ki falemahaki ʻe teuteu ke fānau, peʻe kinakina ia tana fakalogologo he koga ʻi tou ʻuhiga leva ʻaē ko te fafine fai fānau? ʻIo. ʻUluaki pē ʻe au ʻuluaki pē ia taku palapalalau kiā ia, moʻo he au ʻamanaki au ko te fafine fuli ʻe ʻalu ake ʻo fānau, ʻe tau pē ia pea mo te mataku, ʻuluaki pē ʻaia. Pea ko te ʻuluaki koga pē ʻaia, Ana Malia, ʻe palapalalau pē ki ai, ke tuku tana mataku. Pea lua, ko te fānau mole foki ko he mahaki ia. Ko te fānau ia, ko te natula ia ʻe. Pea ʻe mole ko ia pē lā ʻe fānau. Kua fānau atu lā ʻihi. Feia pē ia te ʻu kiʻi faʻahiga tokoni ʻe fai ki ai. Tāfito lā mo koutou pē foki lā ʻaenī ʻe gāue. ʻEi. Te feala ke loto mālohi ai. ʻI te fia hoko atu, Sesilia, he ʻe ko he gāue foki ʻe faigataʻa, kae ko ʻenī leva foki lā ʻi te taʻu ʻaenī ʻe tā palalau ai, kua teitei pē ke letelete fuli ia koutou ʻāfea. Taku mahino ki tau vaevae, ko te certificat ʻaē pē neʻe ʻi te temi ʻaia, neʻe feala ke koutou hū ʻo faʻifaʻitakiʻaki e takotou gāue. Koteā ia he koga ʻe feala ke ke tukutuku mai, Sesilia, ʻaki pē foki lā ia te kiʻi mālama ʻaia neʻe koutou mulimuliʻi pē ia nātou ʻe feala ke tō mai mai tuʻa puleʻaga, neʻe feafeaʻi pe koteā he vaevae, he ko te temi nei, kua tonu muʻa ia ke ke olo ia ʻo ako, ke akoʻi ia te ʻu mālama ʻaia, ke feala ʻi he temi kua feala ai foki ke tau liliu mai ʻo fakahoko ia te putuʻi gāue ʻaenī neʻe kotou faʻifaʻitaki. Ko tona ʻuhiga kiʻi ʻaliki neʻe ko te certificat neʻe tuha pē ia mo te temi ʻaia. ʻE haʻu lā kita ʻaē mo te certificat ʻaē ki te gāue, mole foki he tuʻuga pepa ia neʻe fakaʻau mai siʻi temi ʻaia. Ko te ʻavatu pē ʻaia, ko te kole pē ʻaia ʻaē ki te hū gāue, pea ʻosi ia pea ʻalu age ʻo te fakaʻau mai ke kita haʻu ʻi te ʻaho ʻaē ʻo hū gāue. Kae neʻe mole foki hina tuʻuga meʻa ia pe neʻe fakaʻau mai tota ʻu pepa pe neʻe aʻu ki fea siʻata ako. Pea neʻe tuha pē ia mo te ʻu taʻu ʻaia kiʻi ʻaliki, pea kua feʻauga ai pē ia. Kae neʻe ʻi takotou nonofo mai ʻaia, Sesilia, neʻe ʻi ai he temi neʻe feala ke fakahoko ai hakotou ʻu kiʻi ako gāue? ʻIo. Neʻe ʻave ia mātou ʻi te 1992. Neʻe ʻave mātou ia e te taki fakahagahaga ia ki te pepa ʻe higoa ko te CAFAS. Ko tona ʻuhiga ko te certificat fonction daide-soignante. ʻEi, ko te tahi ia pepa ʻe kehe ia. ʻE au ʻi taʻaku mahino, neʻe hagē ko he kiʻi pepa neʻe fakaʻamu nātou ʻo fakahagahaga ia ki te ʻu kiʻi totogi. ʻE feiā ia. Pea haʻu leva ʻaia kua aʻu mai ki te 2012, pea neʻe ʻave leva ko Malekalita ʻUhinima, ko Malekalita Lie Mamali, pea mo toku potu, neʻe ʻave leva ia mātou ia ki Gaston Bourret, kae kei fai te fai fānau ʻi Gaston Bourret. ʻAve ia mātou, ke olo mātou ʻo fai ia te meʻa neʻe higoa ko te stage dʻobservation. Neʻe hagē neʻe ʻave mātou ke mātou ʻalu ʻo sio ʻi tāfito ia te gāue ʻaia ko te fai fānau, silou, mole ko Gaston Bourret, ko Magenta. Magenta. Neʻe ʻave mātou ki ai, ke mātou olo mātou tāfito ʻo sio ʻi he neʻe ko te fai fānau ʻaia ʻo Numea, ʻo sio ia te gāue ʻaia. Pea neʻe ʻi ai he ʻu tahi mālama kehe age Sesilia neʻe ke tāʻofi mai ai? Neʻe mātou ōmai mo te tuʻuga mālama ki ʻAliki, neʻe kamata pē ʻi te kehekehe ʻo te ʻu meʻa gāue. Pea haʻu ai ki te ʻu gāue, neʻe mole ua kehekehe fau ia tamatou gāue ʻaē fai ʻUvea nei, pea mo te gāue ʻaē neʻe fai e nātou ʻi Numea. Ko te kehekehe tāfito pē ko te ʻu masini. Pea ko nātou ia neʻe hahaʻi age ia te kau gāue ia, ʻo mulimuli lā kia mātou, mole hahaʻi foki mātou ʻi tomatou kiʻi selevisi. Ko ʻeni foki taku fagono atu Sesilia, neʻe kauga mālie ia koutou ʻUvea foki ʻi te taimi ʻaia ʻo aʻu mai ai pē lā ki tou temi letelete, takotou fetokoniʻaki foki ʻaē te fakahoko ʻo takotou gāue. ʻI te lakaga nei, kua teitei ʻosi ia koutou ʻi te letelete, mole kei kauga mālie ni fānau foki ʻo tātou ʻe mulimuli ki te gāue ʻaia. ʻE koteā ia tau tokoni ʻaē ke fia ʻave ʻi te afiafi? ʻE fakahagahaga tāfito ki te kau finemui mo te kau tupulaga ʻo te temi ʻaenī ki ʻAliki. Ko te selevisi ʻaia ʻe masiva ʻosi ʻi te ʻu fānau ʻaenī, ʻei, tāfito ʻi te faʻahi ʻaenī ʻo te fale fai fānau, ʻe masiva ʻosi ʻi te ʻu kau gāue ʻaenī ʻe ōmai ʻo ʻaenī ki te selevisi ʻaia. He kua fakamaʻua foki he siʻi temi ʻaenī ke ke haʻu koe mo tou diplôme de sage-femme. Kua feiā lā ia te nofo ia te temi ʻaenī. Kae ʻe ui mai pē foki e te ʻu fānau ʻe faigataʻa. Te faiga foki ki te pepa ʻaia. Te faiga ki te pepa ʻaia. He ko te pepa ʻaia ʻe olo taʻu 5 ia te ako, kae au ui au ki ʻAliki, ʻe lavaʻi noa pē ia e ʻatatou ʻu fānau, kae lagi mole pē manako nātou ki te gāue ʻaia. Pea ʻi tau nofo lā ʻaē te ʻu taʻu fuli ʻaenī ʻe 30 tupu Sesilia Aisia, neʻe ʻi ai he temi neʻe ke toe fia fetogi ai tau gāue ʻi te ʻu selevisi ʻaenī ʻo te falemahaki, pe neʻe kua ke ʻāteaina pē koe taʻau ʻi tou ia maʻuli gāue ki te fai fānau? Talu taʻaku hū ki te selevisi ʻaia ʻo te fai fānau neʻe mole au toe fia fetogi leva au ki ʻAliki. Neʻe au fia nofonofo ai pē leva au, ʻaenī ʻo aʻu mai ki siʻata letelete. Ko ʻeni ʻe tā palalau foki Sesilia, taʻu 35 ia tau gāue foki ʻaenī ʻi te falemahaki ʻo tātou ʻi te fai fānau, ko taʻi tupu ʻe fia neʻe feala ke ke tokaga ki ai ʻo faigaʻi foki ia te maʻuli ke haohaoa pea mo faʻē ʻe fia. Koteā ia te koga Sesilia ʻe feala ke ke tāʻofi ia taʻu fuli ʻaia ʻe 35 ʻi te lakaga nei kua ke nofo leva ʻo sioʻi pea mo fakamanamanatu ia tou taʻu gāue ʻaia? ʻIo. Te toe temi loaloaga ʻaia neʻe au gāue ai ʻi te fai fānau ki ʻAliki. Ko ʻeni leva kua au letelete. ʻUluaki pē ko taku fakafetaʻi ki te manavaʻofa ʻo te ʻAliki. Tokofia lā ʻe fakaʻamu ki te taʻu ʻaenī ʻo te letelete, ko ʻeni kua kita aʻu mai ki ai. Ko te meʻa pē kita fai ko te fakavikiviki pē ki te manavaʻofa ʻo te ʻAliki. Haʻu kita mānava mai mai te gāue ʻaē, ko ʻeni pē hoko atu pē ia te kei māmālohi pē ʻi loto fale pea mo te kiʻi fāmili ki ʻAliki. Sesilia, kae au toe fia puke pē te faigamālie, he tō lelei foki ko tou potu neʻe ke fakahoko tonu ia te gāue ʻaenī. Tāfito ki te fakahoko ʻaia ʻo te fai fānau, he kua mahino pē kia koe, faifai atu pē leva foki ʻi he temi, pe ʻe tō kovi ki te faʻē, pe ʻe tō kovi ki te kiʻi fānau. Koteā ia te koga ʻe kotou puleʻakiʻi leva foki ʻi te lakaga ʻaia Sesilia, kua kotou mahino ai ʻe mole pē tō lelei anai ia te fakahoko ʻo te gāue ki he faʻē pe ko he kiʻi fānau, mole leva kei kua gata pē leva foki ia te ʻaluʻaga ʻo takotou faiga? ʻE mahino kia koe ki ʻAliki ko te fai ʻo te gāue ka ʻi ai tona taki ʻo te selevisi. Pea ko te gāue fuli ʻe matou fai, ʻe matou sioʻi pē ia te ʻalu ʻa te gāue kae ka fai atu, kua matou ʻiloʻi ʻe ʻamanaki pe ʻe fakatomuʻa mai e matou, ʻe matou pauʻi ai ʻataki. ʻEi. Pea ko te ʻu koga fuli la ia ʻe fai, mole kei ʻāteaina anai mo matou ki ʻaliki. Ko te taki pē leva ia ʻaē kua na toʻo ia te tonu, pea na hoko atu ia te gāue. Matou ia kua nofo pē leva matou ʻo fakalogo ki te faʻifaʻitaki ʻo te ʻu koga ʻe tonu ke fai. Kae koteā ia koga tāfito ʻi te ʻu meʻa gāue Sesilia, neʻe ʻaoga tāfito ki te fakahoko ʻo takotou gāue? ʻE ʻi ai foki ia te ʻu masini kua maʻu mai ʻi te temi ʻaenī ʻo muliʻi ai ia te temi ʻa te faitama. ʻO aʻu ki te fānau. Pea ʻi te temi la ʻaenī kua toe kehe age tahi ia ʻu faʻahiga masini, ʻe au mavae la au, kae ʻavage te tahi ia ʻu masini foʻou. Kae feafeaʻi ia te koga ʻaenī ʻe tou lau ʻi tatatou nofo fakaʻuvea Sesilia, ʻaē ko te hikihiki fatu ki he fafine faitama. ʻE toe tokoni ki takotou gāue? Ko te hikihiki fatu neʻe kua fualoa mai pē tona fai. ʻE feia la toku temi neʻe au fai pē la au ia te hikihiki fatu. Pea haʻu pē ki muli nei nei pē, ia muʻa pē la taku mavae ʻo letelete, neʻe kua fakahā pē leva ia te mole lelei ia ʻo te koga ʻaia ki ʻaliki. ʻUhi pē he neʻe kua maʻu tokaga pē ia te ʻu kiʻi koga, neʻe ʻosi te fai ʻo te hikihiki fatu, pea neʻe ʻalu age ia te faʻē, pea neʻe hoko leva tona temi gāue, pea neʻe ina fakahā mai pē neʻe ko tana ʻosi hikihiki fatu pē ʻaē pea haʻu. ʻO ia leva ia te kiʻi tuʻutamakiʻaga ʻo te, kae neʻe ko te hikihiki fatu neʻe ko siʻi meʻa ia talu mai. Kae ʻi tau fuafua e koe ʻaē ko te fafine gāue ʻUvea, ʻe ʻaoga pē ke fakahoko ia tatatou kiʻi faitoʻo fakatatou foki ʻaia? Mole au meʻa au ki te ʻu faitoʻo, kae au palalau pē ʻuhiga pea mo te hikihiki. He kapau la kua maʻu foki ia tona ʻu fakahoko tuʻutamaki, pea au ʻamanaki pē ʻe lelei pē la ia tona fakagata pē muʻa he. Ia. Sesilia Patea, au fakamālō ʻaupito atu ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo tau tuku mai ia te ʻu fakamahino fuli ʻaenī. Tā palalau ʻi te afiafi, kua kātoa kia koe ia koutou ʻāfea ʻaenī kua mavae leva ʻo letelete ʻi te selevisi foki ʻaenī ʻo te fai fānau. ʻE ʻi ai hau fakaʻamu, peʻe ko he tokoni ʻe feala ke ke tuku age te lakaga ʻaē ki ʻou taʻokete ʻaia, pea mo he ʻu fānau leva foki ʻe fia mulimuli gāue pē ke ʻōmai foki ʻo fakakaugamālie atu foki tāfito ia te ʻu fānau ʻa tātou pē foki ʻaenī, au mahalo pe ko he tokotahi ʻapē, pe ko he tokolua ʻUvea, ʻaenī foki kei nofo pē leva ʻi te selevisi ʻo te fai fānau. Io. Mālō kiʻi ʻaliki. Ko te faigamālie ʻaenī kiʻi ʻaliki kua fakamālō atu kia koe ʻi tau tuku mai ia te faigamālie ʻaenī ke ʻave ai ia te ʻu poapoaki ʻofa kia koe Soana Taleka Falaumahina, pea mo koe Malekalita ʻUhinima. Koulua ʻaia neʻe au maʻu atu ʻo neʻe koulua kamata mai te pailate ʻo te fale ʻaenī ʻo tātou, fale fai fānau. ʻE au toe momoli atu ia te ʻu ʻalofa kia koe na Malekalita Mamali. Ko tāua ʻaia neʻe tā fakaʻosiʻosi mai leva ia siʻi ʻapi ʻaenī ʻo tātou ʻi te fai fānau. ʻAve ia te fakaʻalofa kia koe na Aletakau Iafi Polutele ki te hoko atu ʻo te gāue. Feia mo tou potu na Kasinave Tulitau. Koia ʻe ke tokoni gāue kia nātou kātoa ʻe fai fānau ʻi te ʻapi ʻo tātou. Ki naʻi kiʻi fafine finemui, ʻaenī ko Lovine Tuia, pea mo koe Peau. ʻAvatu ia te ʻu ʻofa kia koulua, kua au fiafia ʻi te maʻu te faigamālie ʻaenī kau toe palalau atu ai kia koutou. Ko toku kauga gāue ʻi toku ʻapi neʻe au nofo ai taʻu ʻe fia ʻo aʻu mai ki taku ʻalu ʻo letelete. Kae ʻumaʻā leva ia tou potu Lamaga Tuitui, Kiko, neʻe ke haʻu mai Kaletonia mo te ʻu mālama. Pea au mavae ʻaenī ʻo letelete, kae ke tau mai, neʻe kau mo au ʻi te fakaʻaoga ʻo te ʻu mālama ʻaē neʻe haʻu mo koe. Mālō ia takotou kātaki, ʻe kua ʻofa atu. Ko te ʻu fakaʻamu kiʻi ʻaliki, ʻe fakahagahaga tāfito kia koutou ʻaenī ko te ʻu fānau tupulaga. Tatau pē, tagata mo fafine. ʻI taku ʻamanaki, ʻe mole kotou manako ʻi te gāue ʻaenī. Kae au falala mālohi kia koutou ʻi takotou ako, he ko koutou ʻe kei kotou popoto. ʻE ʻi ai te fakafalani ʻe ui fēnei, taʻaga lea ui fēnei, quand on veut, on peut. Koia ko he kiʻi tuku nounou atu pē ʻaia kia koutou ʻu fānau tatau. Olo ka kotou ʻōmai ʻo gāue ʻi te ʻapi ʻo tātou, he ʻosi foki ia te kautea ia te fakahoa mai ki totatou ʻapi, kae nonofo foki tātou, ko te ʻapi foki ʻo tātou ʻi ʻUvea nei. Taʻaga la ʻaia ki ʻaliki ʻo he kiʻi tokoni vaivai pē tuku atu ʻi te potu ʻaeni finematuʻa. Sesilia Patea, ʻe fakafetaʻi mo fakamālō ʻaupito ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau fakafaigafua foki ʻi te felāveʻi ʻa tāua ʻi te afiafi, mo fakaʻamuʻamu lelei pē toe liufaki atu kia koe ke toe manuʻia foki ia te hoko atu ʻo tau tauhi fāmili, kae tāfito ia tau tauhi ki te kavega ʻe tau foki ia pea mo tou ia hoa. Ke manuʻia pē ia te hoko atu. Pea koia kāiga ʻe mamata mai, ʻe tou hoko atu leva ʻi te lakaga nei pea mo te foʻi meʻa ʻaeni ʻo te palokia ʻaia pē ʻo Hihifo, neʻe tā ʻi te malaʻe ʻo Sagato Soane ʻi te ʻaho fakatelituale ʻo te taʻu 2016. Kāiga, kapau ko te agaaga ʻaē ʻo siʻi foʻi meʻe ʻi te afiafi fuli neʻe ʻosi mo lau toe piko ʻi te mata meʻe. Kaʻe tonu foki ke hoko atu ia te felāveʻi ʻa tātou, ko te temi ʻaē ʻe fakahāhā atu ai ia te ʻu pāki tāʻofi ʻo te ʻavahi ʻo te fale gāue ʻi te kolo ʻaenī ʻo Lavegahau, fale gāue koloa fakafenua, ko te 2008 ʻaenā. Cʻest en fin de matinée que lʻinauguration officielle du GIE de Lavegahau sʻest déroulée. Une cérémonie empreinte de simplicité autour du faipule de Muʻa, du Mahe et du Mukoʻifenua, présent également le président de lʻAssemblée territoriale, le député honoraire Benjamin Brial, ainsi que des représentantes des GIE Tutufua, de Haʻatofo et de Tepa. Lʻobjectif de ces femmes artisanes, une entrée dʻargent pour les familles sans revenu régulier, une école aussi pour les jeunes filles, cʻest dans les fale dʻartisanat qu'elles peuvent tester leur capacité de maintien de la tradition culturelle. Te ʻaluʻaga te fakakaukau ʻa Takala mo ni finemātuʻa ke fai pē he kiʻi puleʻaki ʻo ʻuhiga mo te ʻaluʻaga ʻo siʻi maʻuli, tāfito ia te faʻahi ʻaenī ʻo te hahaʻi ʻaē mole maʻu hina kiʻi gāue. Koia neʻe fai ai pē he kiʻi puleʻaki e Takala mo te ʻu finemātuʻa mo ni mātuʻa ke faigaʻi pē he kiʻi fale moʻo faigaʻi pē he kiʻi gāue ke ʻaumai pē ʻo tuku ai naʻa ʻoʻofa mai pē ia te hahaʻi ʻaenī ʻe gāue ʻo ʻōmai ʻo toʻo he kiʻi meʻa ʻe gaohi e te ʻu finemātuʻa ke maʻu ai pē he maʻuli ʻo te ʻu fānau. Le maître dʻœuvre de cette opération, Manuel Elisiahi, ancien président de lʻAssemblée territoriale, il nʻa pas manqué lʻoccasion dʻattirer lʻattention du président de lʻAssemblée territoriale et de la chefferie sur les aides à apporter à ces jeunes femmes sans travail rémunéré. Une requête bien accueillie par monsieur Keleto Lakalaka, qui sʻest engagé à tenter de faire ce que lui est possible pour aider les différents groupements artisanaux de Wallis et de Futuna. Monsieur Benjamin Brial, dont on connaît lʻintérêt pour lʻartisanat local, a appuyé les demandes formulées par les femmes de Lavegahau. Pea tou folau leva tātou ki Kaletonia ʻo fakaʻosiʻosi ki ai pea mo Falakiko Maiau ʻaki ia tana hiva ʻaenī Isaleilia. Pea ʻe gata atu ai pē he kāiga ia te felāveʻi ʻa tātou, ʻe kole fakamolemole atu pē ki naʻi potu tō hala ia ʻo te afiafi, kae fakaʻamu ia te loto neʻe tō lelei pē ia te felāveʻi. Ke manūʻia ia te hoko atu, ʻe hoki tou toe fakatahi vave pē. Kua ʻofa atu.